whaatai alala mai lalo. Tulona ia le malu ma le malae. O tua o le pea ma vaitangutu. A wā e mau tatau awe tia whau. O le malae o le whaautunga tangia Samoa. Tulona ia pa ia whai whangata o le sauninga o le nei tai au. I le susu o lau susunga, i le taitai o le sauninga, lau susunga Reverend Elder Taise Yoapo. O le toe ina whaatonu o le matanga luenga a ana. A opa ia whaalangia fo'i o le kalesia whaapotoputonga Kerisiano i Samoa. Hafia lau a fionga leo malu al malo. Lau a fionga tui maleli i whano wa a le toa sua lau vi le lua ma lau masiofo. A fifio sui o le fono sui tofia. Lau a fionga tui atua tupua tamasese efi ma lau masiofo. Lau sunga ma li e toa mōli ma lau masiofo. Lau a fionga le la ulu tia tia mapsone ma le falitua. Tulona le afio lau a fionga le palemia o le malotu to tasi o Samoa ma le falitua. Lau sunga la aulia le mali e toa le uatea polata i vau fosi. Le afio le afionga le fonga fetalai o le falafola i luma o le palemene ma le falitua. Lau tō wha au apa au alo i tafua tui la epa mulipola. Su lau sunga tui la epa sa ilele malielenga oi o le taitai o le ituangai. Le pa ia o le sau whainga mamalu o i tū tino fe whaatauangai o le whainga malo. Mamalu o sui o sfono uma o le palemene lo na sfulu malvalu ai maise le pa ia o le au valaulia. O mamalu lava ia wa ainga matama o tama fo i maainga, le usonga tu mua mapule, i tu au ma la taua ainga i le tai ma le va au fono ti. Tai nane le tapua i mai o nai tato uso i sasae, o pa ia ma mamalu a wale a fio whaasuanga matama mtua, a fifio whaatui, whetalainga i tōtoo, ma upu ia te oele manua tele, pa ia o le whainga malo tutuila ma manua. O lea ua atoa whanga i laua i na ua atipatipa ma lolo i ulungalu. Ua tofu o la fo i le vai o le ai o le taua i na ua whaailo e le vani monimo ngaluenga mamana a ona lava a awa lofa. Le nei ua tātou whesila whai i manga whetau soifua e pe o le tala li tamaitai o le utongi tupaitea. I ata la fo ia ai le o ata whasia. A wā le wha moe moe o le palemene e ala ila na Mafutaga Tatalo ili nei tausanga. Vi ia lo na lofa ma lo na ngalei. Hawa wha maa lole soifua ma le langi mama a fifio maia, susu maia, matala mai a au. Ili nei Mafutaga Tatalo ale palemene ili tafa i o ata mo Samoa. Au liuli sa i tūla, toi avatu se wha matalanga a ili ava malaminga o tele o te vala aulia, lau susunga Reverend Elder Taise Yoapo mo le taitai o le tātou sauninga i le nei tai au ma loo whaaloa lava. I le swafa man malo Yesu Kiriso le ao le kalesia fatalo fatua il pa ia mawalunga o le tapo inga le nei tae ao. Ai o le a tatou tapo i atu i le atua. Yeah.
Petarai atu Yesu ia te ia. Wa nei le ala ma le upumoni ma le ola. I lea rua tulava se tasi tama. E a le ui mai a te a. Se io tātou Tatalo mo le ngāng pai. Le atua tō tasi Paeaiga. Le tama le alo ma le ngāng pai. Whanau na watu o mātou loto i lau whio. A o mātou whea ngai ma le nei sāwi o tāua i le nei tae au. O le Mafutaga Tatalo al Palemene o Samoa. Talo si ai an whea au mana ngā luenga ina ia manuia. E ala i lo whātasima. Le atu ai, o le ala lea o le mātou Tatalo. Ina ia e alofa malilingi folo o ngang pa ia. E to ia i loto ma nganga o sui mamalu al Palemene. Ai mai seo i mato umanei u whātisi mai le nei sawi. Ina ia mato tāpua i lava ma le whae tete. Ia tāpua i le awa ma le mingao. Ia tāpua i fōi ma le telitonu ma le whātua tua o atua toa i lau fio. O lea tua mamana lea tua mamana. Ina ia i ua tuai le nei sāwinga i le vi inga o lo lawa suafa mamana. O la mātou Tatalo lea, ma la mātou ole. E ala lava ia Yesu ke riso lo mātou alii, ma lo mātou whaola e tuatasi. Pese le tua o le pese fitus umalfitu. Fitus fitu le pese tātou te pese ai. A mai ale nei pese ia o tātou tālu sanga. O le asau no ia i sui mamani. O le Palemene Samoa.
sisi fatasi fu olman malo keriso i soka tamale alu maleanga Paeaiga. Amen. E o fofongia lava la o fio le nei tae I lo alofa ma lo wang le lei fasoa si o matou watunu. Sa tau fa la watunu I le po ana po. Sa tau mate I le ete pe matou te aulia o mai le nei tae au fou. Ai ma eu lo alofa ma lo wang le lei fasoa. Mai lava I taitai o si o matou watunu. Se o le lautele o si o matou watunu. Ne nei potonga ua matou o mai. O mori mai soifua ma le ola e lau a fio. E matou te whataunuina ai nise o fuafuanga a se o matou malolo matou atua. Matou te whaftai a foi I lau a fio. I tutonu foi o se o matou nei potonga. Mai lava e kalesia ese. Se o lava li tangata malana. Ua matou whatasia ona o le whamoe moe. Se pokalame tu whatasi se o matou malo. E matou te momori atu ai le whaftai ma le whamalo I lau fio. I lau pure whasoa mo I matou ulo matou tama. Matou te whaftai e lau fio. Pea matou mawhauwhau I lava singa le amatanga le nei tausanga. Se o matou uia foi le nei tai au fou I lo alofa ma lo wanga le lei. Sa e tai tama ao si o matou watunu. I ala e ao no matou sava wadi ai. Matou te whaftai a lau o fio. Tele o teime e musumusuinga lo wanganga tai tō tasi. I to tono si o matou watunu. I loto maanganga I matou. I o matou whai ai. Fuafuanga e tau. I a mau ai le o lam. Fia si o matou watunu ulo matou tama. Matou te whaftai a foi nei tae ao. Le ali ie, e le masani ai o na matou poto pene. Ao, lau o fio, e whatonu mu whasino I matou. Me ao o na mawai se manuia lau tele o se o matou watunu. Matou te whaftai ai lau o fio. I whasingo manga watu ina mai a te I matou. Matou te ola ai lo matou watua. Matou te whaftai a foi le ali ie. Mai lava I le ao le malo, sui ao. E whapena foi la fionga le li Palemene. Sa matou vala. Ona o nisio, sa inga malosi o le tino, ai whaftai I lau fio, o wha fosia le malosi. E toi tari umai e tai taisi o matou malo, I le malo lo ina o le soifua lo matou tama. Matou te whaftai a fo I lau fio, so se vaenga, le atina inga si o matou watunu. Mai lava I mtanga luenga ese, o rima mawai te tonu si o matou watunu. Malo whaftai le tautua. Whaftai fo I lau fio le musumusuina o I la tau le taitainga o mtanga luenga ese ia whape nao no lato tautuai si o matou watunu ulo matou watua. Matou te whaftai fo I lau fio le nei tū lau le tai au. I tutuine uma si o matou malo ia lato fo I tiu te tau ave le li ie. Malo whaftai le musuina peo I lato le whataunuina o lato fe au mga luenga lo matou watua. Matou te whaftai fo I tutono le loto I whale o sio matou Palemene o Samoa. Mai lava I la fionga le whongawhitalai, sui mamalu o le Palemene. Ai le ngata I lea, siri o le whataua. Le ngaluenga whatino o la fionga le li Palemene ma lau Kapeneta. A wale lufinga o sio matou watunu. I vaenga ese ma waiso matou manuia lo matou watua. Matou te whaftai a fo I le ali ie. Tapo inga na o matou a inga mai tu malo ese o matou. Wo mai tono le nei Palemene. Ia I le anga le leo le atua ia te ila tolo matou atua. Matou te whaftai a fo I tonu se o matou. Ofisa neo le ofisa le fono I lato fo I tiu te tau ave lo matou atua. Malo le tau tua. Matou te whaftai a. Le musumusuina peo I lato. Le whatinoino o lato fe au mga luenga. Ia e au fo I ona lato maua le fia ma le malosi. Ia awa fo I whatinoino o lato fe au mga luenga lo matou atua. Matou te whaftai a fo I le ali ie. Nisi o fōai, wa e tuina mai mātou te olai nei lalo langi lo mātou atua. E mātou te fōai lau fio, mātou te wala au fo I lau fio, mātou te whaftai fo I lau fio. E le whatua o ia lo walofa mano uanga le dei. Ai mātou te langona I o mātou tangata. E le pai mai o lo walofa, ma lo uanga le dei turi lo ina I mātou.
le mātou whaafitai le ala atu I lo wala pele Iesu ke riso. Lo mātou tamae o le langi, e pa ia lava oe lo mātou tua. E le ai fo I se tasi e tutusa ma oe. O I mātou le I fonga nei a lo atu nuu. O e sila mai. E whaatau waa e I la ma pōnā. A wai mātou te lea aunga ma le paia ma le mamaru silisili ese o la wa fiu. A mātou te le I whaia o se talau o pei lava I mātou o se ia tatia I malae lau sila whangaati lo mātou tamai o mātou loto ma o mātou wanganga taito tasi. Mātou te atu I luma o la wa fiu le nei tu la. Mātou te tuli vai wha le anganga atu. O mātou whaasifo atu I o luma lo mātou tua. A wai mātou te ioe matali tonu. E ui lava ino mātou tau o lo suafa. E ui lava ino mātou ioe o la ua fio o le māta I sau o mea lelei uma o mawhai ono mātou mawai. Vei tai o le haeasa mātou tali atu I la ua fio. O I mātou o se whanau ua tumu I le sese I luma o la ua fio. O le mātou whaasino manga e peona e vala awina ai o I mātou o tai o le nei atunu. Ua sese lava I mātou I le sāva vali o mātou vai. O le whetā ngofi o mātou lima. Le va ai o mātou mata I mea le te tau. Lo mātou atua lo whae. Se ia lofa wha pale mai a te mātou o lau whanau. Mātou te atu I luma o la o fio. Mātou te tau o mātou se mo mātou wangsala I luma o la o fio. O mātou wha pa ole o na wha atino o mātou tiute. O mātou wha o ngā ina o mātou tūlanga. Mātou te pule e se ai nisi o mātou uso. Wa nisi o tua whawhine. O mātou whaonga ina o mātou tūlanga. E sa ili ai ni o mātou manuia mo mātou. Ai whaangalo ai. Le fina ngalo. E peiona e whaata mo I mātou ina ua e a fio mai. Ma e liu tino tangata o oio Yusu Keriso ma e whaa o ina ia e te I mātou I ala e te tau no mātou ia ma mātou wolai. Yali ia lo mātou tamai. Se ia lo wha maa ngalo lo mātou vai. O mātou Paeaiga e la wafio I mātou. Ona whaatauanga vale ai lea. I le mamalu le atunu. Whamangalo lo mātou taitainga. Whamangalo ia mātou whaiunga. E whai e au noa ma le whesilingia o oe taitai sili. O oe le matai sili. O oe lava. O lo mātou atua. E pe awa o no mātou tau o la o fio. O loa na e si le fia. Mea lava. O mātou tusi lima o le tasi. O mātou tau mawhai e whaoa lo pa ia ma lo mamalu. Ia mātou whatinonga le tu. Se e alofa. O mātou o atu le tafu o le sa tauro na malingi whai le toto. O le tamai mamue le pona. A o sina mata ua sauina I mātou uma. Nei mātou to ia I loa nganga. Mātou sala mō ma le whaamaona. Ona o mātou se. O la mātou whato senga le ilumo la o fio. E ala tu lava le suafa o Iesu Keriso lo mātou li I ma mātou whao. Le atua whaafonga tāloe. Le whamasino a mi o tonu. Lo mātou atua tari manao. Oi ea mātou wō iai o ia te oe upo le ola. Wa umafo iona e wheta laia iai se mea mātou te manana o ai lo mātou atua.
ia matou ole atu e ala i le anapogi ma le tatalo le ala lea o lo matou afe atu lo matou atua faanaunau taʻiga o matou loto ina ia toʻia i matou uma i au faamanuiaga matou tuuina atu iā te oe si o matou atunuu o Samoa lo matou atua tofiga ma valaauina ua e totofi ai e le gata o taʻitaʻi o lou atunuu au i latou uma ua fai lo latou sao auā le atinaʻeina o lenei mālō matou tatalo ma le agaga maua lalo lo matou atua matou ati aʻe faatasi ma oe matou tatalo lo matou atua ia e au mai le faamaoni ia e au mai lo matou galulue faatasi matou te fusifusi aʻi faatasi ma matou atinaʻe si o matou atunuu i ala e pei ona e finagalo ai mo i matou matou manatua le aliie latou uma o e o fai lo latou sao auā le atinaʻeina o si o matou atunuu ia e au mai le tofā mamao ma le uta loloto ina ia matou fetuutuunaʻi au ala lelei o ala e tusa ma lou finagalo ina ia matou ati ae ai si o matou atunuu o Samoa matou tatalo le aliie alofagia o ai o feagai ma sauaga i le gata o tamā o tinā o nai fanau o matou tuuina atu i la matou tatalo le aliie seʻi e alofagia lo latou soifua pulesea alofagia foʻi pulega e le gata i totonu anuu mafioaga a o totonu o matagaluega ma totonu o si o matou atunuu le aliie ia matou pule ma le tonu ia matou pule ma le saʻo ina ia aua neʻi mapu i tigā ou tagata a ia matou taufailagona uma le alofa faasoa mai o oe lo matou atua i lo matou ola matou tuuina atu feʻau faaiʻuiʻu o lenei tausaga lo matou aga atu foʻi e faamanatu lou soifua manu mālō mai le aliie i le lalolagi o lou litino tagata e fai ma faaolataga mo i matou tatalo le aliie ia momoli ai le soifua o auauna ma lo matou ola ia matou aulia ia aso faailogaina i le manuia ma le fiafia matou tatalo o e o fia maua lau fesoasoani ae le gata i lea le aliie ia o e o feagai ma faanoanoaga ma mafatiaga matou te manatua ai foʻi na iāiga ua failagi le folauga anisi ia ona o le ola puleesea le aliie ua matou tatalo ia ai lau faamafanafanaga mo i latou uma matou tatalo foʻi le atuae o fuafuaga ma faatatauga o lenei vaiaso ma lenei aso ia matou tatalo ia aualiitia i matou uma i le mana auai o oe lo matou atua tofiga ma valaauina ua matou iai lenei vaitau ma le talutalu o lenei faigā mālō matou tatalo le aliie e vaivai ma faatauvaa lau au faigaluega e maise o i latou ua filifilia ae matou te faamoemoe atu le aliie o oe o le faasinomaga o mea lelei uma i lo matou ola seʻi e alofagia ma fesoasoani mai o amala ma faafitauli tutupu faafuaseʻi o mala faalenātura o foufou mai ma si o matou atunuu o Samoa matou tatalo lo matou atua seʻi e faatau mamao mai matou momoli soifua o auauna ma lo matou ola i aso failogaina o lenei tausaga matou te aulia ai le manuia ma le fiafia fai pea ma viiga o oe atumau lo matou faatauvaa nisi o matou tatalo le aliie tuuina atu faatasi ma o matou loto atoa ia faia pea iai lou finagalo ae aua lava o lo matou faatauanau ae matou te fia tatalo pea le aliie i le tatalo na e aʻoaʻo mai mo i matou lo matou tamae o i le lagi ia paia lou suafa ia oo mai lou mālō ia faia lou finagalo i le lalolagi pei ona faia i le lagi ia e foaʻi mai iā te i matou i le aso nei ia matou mea ai e tatau ma le aso e faamagalo iā te i matou au foʻi e taʻitaʻina i matou i le faaosoosoga aia e laveaʻi ai matou ai le leaga auae ou le mālō ma le mana atoa ma le viiga e faavavau lava amen le a tatou toe pese i le atua o le pese selau o nosefulu mai le tusi pese e fakasā amae a lenei pese ia o le a saunoa le fioga i le Minisita mo le faitauina o fioga Paeaiga ua
O le whaitauina o le awhionga paia le atua. O le upu wharafola le nei tai au. E mau mai lea i le evangelia Ioane. Lona mata upo is fuma le wha. E a mata lona whaitauina i le whai upu e ono. Se ia whanata mai le se fulu. Whaafonga o le au whaitauina. Ua whetalai atu Iesu ia te ia. O au nei o le ala, ma le upu moni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi il tama, pe ale ui mai a te au. Ana iloa e o tou o au, o iloa foi e o tou ilo tama, e a mata nei foi ona iloa o ia e o tou. Tau te va ai foi a te ia. Ua fai mai Filipo ia te ia. Le ali ia e fai loa mai a te au tama, ai mātou. Ona nata i leo le mātou manao. Ua whetalai atu Iesu ia te ia, Filipo e, ua loa lava ona o tou ia te au, ai te le i loa e au. O le ua vai mai ia te au, ua vai o ia il tama. Pese a foi, e te fai mai ai, e fai loa mai le tama ia te mātou. E te le tal tonu ea, o au o ia i to tonu le tama. O tama foi o i to tonu ia te au. O le upu o te tautala atu ai ia te outou, o te tautala fua na oa. A o le tama o lo onofo i te tonu ia te au. O ia lava na o lo whaia na luenga. Ia sana whamanuia mai le atua i le upu whalafola i le neita e au. Ia alma le mana i le loto ma nganga o le tātou potputonga. Ia o ngāwe whai matai ala, mali matai taina ai, tātou le nei asu. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tama, le atua le alo, le atua le ngang pa ia. Filfilia e whai mamatua mo i tātou, mai se o le nei sauning tāua whaal Palemene. E whai upo e ono le Ioanes fulfasa whaitauina. Whetalai atu Iesu ia te ia. O au nei le ala, ma le upumoni, ma le ola. E lea lua tulawa se tasi le tama, pe a le ui mai i a te au. Ia whao ngā ina pea le manatu au tuolo ia i le nei aso, i le whasolonga le tusi whaitau aso le kalesia e whakasa e whapea. O au nei o le ala. O au nei o le ala. Ia pe whapea foi o Iesu Keriso o le ala. O le fesilia le tasi so o Iesu ia Iesu. O toma lona ingoa e tusama le moli maua Ioane. Nā fua ai o na tautala Iesu i upu ia o whātaua ina mo i tātou i le nei sauninga. O le tāua lea o le fesilia toma ia Iesu. Ua tautala ai Iesu, ma saunoa ai Iesu, ma whetalai ai Iesu, se i whailo mea moni e winga i a te ia. E ui lava ona o mawhauwhaunga i ala whale tino, na whauwhau ai le fesilia toma. Ai na whao ngā lava i Iesu le fesilia lona soo. E ala atu ai se o onga lo loto mo i lato, i mea moni e winga i a te ia. A toa ma le soo tanga lo loto ma le vāvala lata, a ia ma le tama. Whai mai le fesilia toma i a Iesu, ina ua whetala Iesu ia i lato o na soo, wautou i loa le ala i le mea o te alu iai, le ali i e. Mātou te le loa le mea te maliu atu iai. Mātou te mawhaia whapewhea o nei loa o le ala. E le ina tia. Pe na tau fia e toma lona le mautonu i a te ia lava. E le i ngu fo i toma i lona vai vai. Ma lona le malama lama i le whetalainga a Iesu lona ali.
a ua ia whaangangana ina lona le malamalama, ma lona vai e ala ilana fesili ia Yesu. Peitai o le fesili a toma i lea taimi o la lato mafutanga ma lo lato wali o Yesu Keriso. Ua i loa tino ai o le au soo i lea taimi o tangata le mautonu. O tangata e le i manino le ia i lato, le ato atoa o le tangata o lo lato sangai ma fai ma o lato teita. O Yesu Keriso lea o lea tua ua liu tino tangata. Ua tautino le solo le tamaloa, ma faali e Yesu mea moni e winga i a teia. E le i faafe alo fa ia le tali a le li. A ua tu sao se i avatu ai se mautinoa, i le mea o iai le mautonu. Ma fasu sulu atu ai le malamalama, i loto o loopongi sapea i a teia. O la Yesu i lana na ia tali atu ai le fesili alo na soo. O au nei le ala ma le upu moni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tama, pe a le ui mai i a tea. O se feta lainga tele, le nei feta lainga a Yesu. A e sili o na mawa e le nei feta lainga a Yesu. I so se tangata i utaia, fato a faa longo le iai mo se teimi Muamua. E mawa e ona ua o fia i le feta lainga a Yesu. Vaenga e tolu o mata upu tausia le tapua inga a utaia. Muamua o le ala. E tautala pea i utaia i ala o le atua e te tau ana sava vali e tangata. E nau fo i le i utaia, ina ia o mai o ie le atua i o na ala. O lea lava na alanga i le fai salamo ma faa peane. E peo na faa mawina i le salamo e valu sifuru ono, ao se vaenga le fai upo e sifuru maletas. Lea li ie, ia e faa sino mai i a te au, lo wala. Lea li ie, ia e faa sino mai i a te au, lo wala. Lua o le upu moni. E tau tala pea le iuteia mana nau i le upu moni e mai le atua lea. Fai mai lava saafia finga o le fai salamo, i lea lava salamo e vale sifuru ono, fai upu e sifuru tas. Lea li ie o te savali i le mea moni mai a te oe. I le malona tolu o le ola. O le ola e mai i le atua lea. O la le fai salamo i le salamo e sifuru ma le ono fai upu e sifuru ma le tas. E te fai loa mai a te au le ala o le ola. O i o luma le fia e malie ai. O i lo i tū tau matau le oli e whāwawau. I le whetalainga a Yesu ua whama mawhaina mo i tātou i le nei sauni. Ua i loa tino ai, ua a toa uma i a Yesu. Ia vaenga e tolu o mtau tausi o le tapua inga i uteia. O se aoa onga lo loto, ua aoa o ina ai e Yesu, le loto i fale mafau, ai maise o le fale anganga o lona au so, o lana au tau, o lana au fai ngā luenga. Wa ia tutofi mo lana fe au. Ina ia mautu a tiri aiso lato i loa i ateia, ma lona fio mai. O tātou poto mai le nei tae au. Ona o le whamoe moe o le Palemene o Samoa, e ala ilana fono Tatalo. Fai mai upu o loo i le pito i luma o le porkalame o le nei whamoe moe. Mafutaga Tatalo Muamua, Paeaiga lona sifuru ma le vale. Palemene o Samoa. Watangia i nei upu. Se whamoe moe e laua lunga i le whaatonga i le atua e ala i le Tatalo. Mo se manuia o le Palemene maona sui. Ai lawa o se whiau na whaama ite le anganga o le atua le whiau o le tala le nei tae au. Se ita pena i loto o le Palemene tulou. I lawa fionga i le ali Palemia ma lau Kapeneta. Ma sui Minisita
ai mai se lau fionga le fong fitalai, masui mamalu uma o le Palemene, o au na o tau o le atua na tutofi, e fai ma tai o le atunu. O le upu moni, ua mana o mia e Samoa, ai sili le finangalo o le atua o whawai ai Samoa, ni tai e fia i ala o le atua. Ua mana o mia e Samoa, ai sili le atua, ni tai e fia i le upu moni a le atua, e tai na ai o lātou langona, ma fau ai o lātou manatu ma mafau, e tonu ai whai unga lātou te whai. Ua mana o mia fo i Samoa, ai sili le atua, ni tai ua i le atua o lātou ola. Ina ia whai maola wha o ngaina, e ala tuai le ola manuia ma le ola mama, e le ngata mo i lātou lava, ai mo le atu nuu lau teli. O le ola ua i le atua, e le o se ola ua mau, ai o le ola ua wha o ngaina, ma wha manuia ina. Usoe, ua atoa uma ia manaonga ia Yesu Keriso, o ia lava o le ala upu moni ma le ola. O le feau o le tala le leile nei tae au. Ia fai le nā mā outou, le mamalue o le Palemene o Samoa. Ai maise o i tātou uma ua whaalongolongo iai. Tā ofi mau, matu mau ia Yesu Keriso, o ia lava o loutou wala, ma lo tātou wala i mālo. E le mawhai lava e ala leanga, ma ala whaitonga fiti o le lalolangi, o na manu mālo iai. Na whāto i lalo e Keriso le leanga, ma leanga sala, ina ia lau le lei, le ala i mālo, e ala i lona maliu ma lona toe tu. O le alua e o Keriso i le sātauro, ma lona aluifo i le tunga mau, se ia o i lona toe tu manu malo. O le ala lea i le ola e whaavavau, o le manuia sili e le toe sa afiai. O Yesu o ia lava o le ala, ma le upu moni, ma le ola, e le alua tu lava se tasi le tama, pe a le ui atu i a teia. O le a tātou pese i le atua o le pese se lau sifuru ma le ono, ma i le tus pese a le kālesia me tisi Samoa. Pese se lau sifuru ono.
fia whaleo lava o le ngang whakteitele. Lau fionga i whuntalai ma le mamalu o le ofisa o le fono. Ona o le nei awanoa wa wala o inai lo whatau waa. Tai le nei sānginga o malu. Tai whakteitele lava lau fionga i whuntalai ma le ofisa o le fono. Whamanuia le atuai lau fionga i whuntalai. Mapea le ofisa o le fono. Whamanuia koi le atuai lau fionga i le ripanuia. I lo tu lai mai fai le teitai o le malo Samoa. E manuia o whaiwa i whakasi mai o le atua. Whamanuia foi le atua i lau Kapeneta. Ai mai se o sui malu uma o le Palemene o Samoa. Tatou whai i le pai. Tu mau mai ai lunga o le Palemene o Samoa. Ai mai se o le nei mamalu o whakasi mai le nei sauninga. Ia tu mau mai fo i lunga o Samoa o ao. Ai mai se o tangata ma lau whanau le lalo langi uma. Le manuia ma le ki le mu. Le alofa sili esi. Ma le mafutanga le motisia. Ma lau afio le atua le tamā le alo ma le ngang pa ia. I le nei la vaso maso uma e o le whāwawau. Whāwawau la. O te whasisilatu, wa amataine nei li sauninga alo ia whaale malo, mo le whatau toina o se tasi o Minisita. Ua tu tau matoa i no whali i o le loftu noa, leo singa taulanga le paia o le Palemene, i le neitai au se sengi. O le fo ua motu mo le tai, lan tātou whawhitai, si o tātou sula, e palela ei, ma vani vi i ngata whai, o le na tai matali, o le ou le whawhanga. I o vai, lau mao i e le ngase, lau mana e le ma vai, lau whamao ni i nā tele. O oe, le ofo fongia. O le so, o le wasami mo sosa le suinga ulo na le papa ma le vasa. O wa tau tupu wa tau tamali. Le aso wa mapu pue. Ua tafi to e lau. Mato manatu le nei tai au. Te sa wila wa le sauninga o le fono Tatalo o le paia o le Palemene. Paia o na sao noa i eid sunga i le taitai o le sauninga. Sunga i le toina i ata ise. Ua mai a foi o na tūwa o ina. E le fionga i le sui fonga ftalai, le fionga i afa musanga. Paia sa o, paia toto te tele. O le mota o le nei o le Palemene. Paia fa le malo. Paia fa le atunu. Ai pale lai paia fale kalisia. O na o mātou manatu lea, whai lea mō tātou i ni tai au. A blessed good morning and welcome to this official ceremony
to swear in one of the newly appointed ministers of cabinet. E ia te au le avatele, o te tapai ma le whaaloalo. Lau fionga i le taitai o le malo, lau fionga i le li Palemene. Au sunga la ule le mali ato le utea, po la te vau fosi Schmidt. Mo le whailo ina alo ia, o lau fautuanga, i le fionga i le amo malu o le malo. Mo le tofinga, o le fionga i le Minisita o le Kapeneta, ua tofia ina nei. I invite the Honourable Prime Minister for the conveyance of his advice to the Head of State on the appointment of and portfolio responsibilities accorded to the newly appointed minister. Lau fionga i le li Palemene. Lau sunga le taitai o le sauninga. Lau fionga i le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. Au tau fionga sui o le fono o le sui tofia. Lau fionga le fongo fitalai, sui fongo fitalai, ma sui mamalu uma o le Palemene o Samoa. Au lua fionga sui Palemene, Minisita o Kapeneta ma Minisita langolango. Lau fionga le whaamsinsili ma le ofisa o whaamsinonga. Ma malu tauee au wapa ia whaale tala lelei wa tātou mafuta de nei aso. Whaurulungo e kalesia kerisiano uma i Samoa. Ma malu whaale atunuu au wale pa ia o tapaau mainga whalau polu o tofinga. Ia la balea wa sua ma le vai whanua a inga matama tama mainga le usonga atu mo mapule i tu au ma la taua a inga i le tai ma le vaa o fonti ai nane le tapo inga o tato wuso tutuila ma manua ua le tu noa le whaiva o sa mea a ua whalala tau fo i le matangi le niutea. Peitai ua whaiva ese lu pepe le nei tai ao. Ona o le whaangafua o le nofoa o se tasi o sui stufono le Palemene. Le fionga ia napu seve te i fui mono. O le tu malo sa fata muamua. Tu launa ia la inga sa tu ni mafono. Mo ona tu ta whai toa. A se tasi o pau na whiriwhilia le Kapeneta i le nei no foinga. Peitai ua whai iai lei unga le whaamsinonga. I manatu o le mafuaanga le nā o le nei tai ao. Lau fionga i le au mamalu o le malo. O lea i a te au le ava tele ma le whaaloalo. O te tui nā tuai lau whautuanga. E tu sai ma le mata upu tolu sfurulua o le whavae, pui pi. O le malotu toa tasi o Samoa tasi iwa o na sfulu. Mo le tofia ia. O se a fionga i sui sufono o le Palemene. E a vea ma Minisita o Kapeneta. I le autasi ai le finangalo autasi o Kapeneta. Ma tō whinga i a te au nei o le Palemene o le taitai o le malo. Ma tō whia ai, le tō whāle ngoa matua. Ia ale, pena ale. E a vea ma Minisita o Kapeneta. Whape foi o na whailo atu, lau a fionga ma tā whai oi wha Minisita. O le atau a veina i le tō wha ia ale, pena ale. Ina ia tu sai ma balevaenga fitu, pui muamua, pui a, o le tu la fono, o le whātulanga ina o tofi wha Minisita. Mamatanga luenga lua afe ma le tolu. O le aia tau veinai ma tā whaioi, o le Minisita o si manga ma puna oa wha na tula. Ato ai ma ele ma sua vai wha saoina. Vau matua
ma le va'aitau. O le whaalinga lea ma le whaaloalo tele i lau fionga i le au mamalu o le malo. Ina ia tusai ma le matau kutolu sifuru lua, pui lua, pui pi. Ma le matau kutolu sifuru wha, o le wha vai o le malo tuto tasi o Samoa. O te tapai ma le wha lolo. Lau fionga, ele Minisita, sio manga, puna oa whana atura. Ele masua mai wha sauina. Wao matua ma le vai tau. Lau tau whailing o matua, ale, vena ale. Ina e a fio mai runga nei, mo le whatino ina o lau tautonga. I lumola na fio ngai le au malu o le malo. Lau fio ngai le au malu o le malo. Lau fionga ale vena ale. Lau fionga le Minisita o Filfilia. Se tu ane lo ao tau matau i le tuspa ia. Masau no mai lau tautonga. O au o ale vena ale. Ua Filfilia. Matalia e vea ma Minisita. Masui fono o Kapeneta. O te tautō i le atua e ona le malosi lava. E whapea o le au tu inatu. Ma le ato o toa le mea e au pito sili. I lau ta whamasinonga. I teimi uma e whapea ona mana ombia o au. Whai unga ma whautuanga i le ao le malo. Mo le pulea le lei o mta upu al malo tuto tasi o Samoa. O le a o wha lia i se ala. Tautino o le wha tua o ia mta upu e pei ono le a pelaflofo iai Kapeneta. Ma komiti e whapea le fono whatonu. Ma satu ina mai ia te au le tausinga wha ilo peitai i mea uma o le a avea iau ma se Minisita moni ma le wha maoni ia fisosa ni mai le atua ia tau. Se ni ane lo ao whamulmot.
lau whionga e le Minisita ale me na ale, ia whamanui ate me tua e lo te whinga, ia whaia ma le tonu, ma le sao, ma le alofa i le tunu. Ia i le nganga pa ia i lau whātua whala inga, ia manuia lo tura i mai. Aftai, o whionga ma le. Tai o māloha, pēn le sau ni ngā mar, pe fumanuia. Pai o sauninga se mai sepatu tele. Mai al fatau toina. O le fionga il Minisita si o manga puna o fanaturo. Ile avatele te tawai o te tapai lau fionga i taitai o le malo mo lau saunanga. O Yesu lava o le ala upumoni maleola. I le sao lava se tasi le langi pe a le ui mai i a teia. O malama i ulungalu a ufitia i pe au le malu o le tapuitea wa le ata ata. O le neitai au fau i le alofa tuli loa o le atua mo Samoa. O wa le malelenga momoli sauno iai le sunga il toina o le taitai o le sauninga. O whalepa fo le foe ma mata nonofo le tapua inga Samoa i ona tūlanga whalupe wa le fio la ufionga i le au mamalu o le malo ma lau masiofo. Tainane le paia sui o le fono o sui tofia ma ona tūlanga whalupea. Le mamalu o Samoa na poto a wau pa ia whale tala le lei, o mamalu whale atunu. O pa ia o sa ma whai ngā e malu ai Samoa, i ona tūlanga masani. A la vea ia lo leo e whai mafonga tā momoli o le fio atu o le fionga i le whafonga whetalai. Le sui whafonga whetalai, tainane sui uma o le Palemene o Samoa. I atu o fionga i sui Palemia, Tainane Minisita o Kapeneta ma Minisita langolango o le whainga malo whirifilia Samoa. O leo o tātou tepa i ula, tanga i ula, ma ua futi a manu ula le tātou tai au ma le aso. O wā le whamoe moe na lupe maloma na whalangi. Le tātou te au whanga poto le nei tai au manuia. Tātou te sui le ula le whaasolo manongi ma le tui veve. E ala i le tātou fono Tatalo masani. Mori atu ai le nganga whaaftaitele i le paia ma le mamalu maualunga o Samoa u poto. O walo tō wafia mai ma liu mai ma tala mai ao. Whaloina foi le nganga whaaftai tu tino le whainga malo la uafionga le whaamsin sili ma le ofisa o whaamsinonga. O le tātou tā whatolu whatau a ngai ia. Tātou te sua leo la pauta ma leo la patai. Mo tātou tele noa wase manuia o Samoa nei mātai ao. Peitai o leo a tātou vai a tata o le mou atu o le nei tausanga. Mo tātou vai ai le lofa whaau au tū noa moni o le atua mo Samoa. O le nei whaatoa se furu tolu vai aso. Talu na tūla i le whainga malo whirifilia. Le whaititi ai le nganga whaaftai le atua i lana pule whaasoifua ma lana pule lofa. O lo tātou sāwa vali ai pēa i leo ngā te tonu o le ala. O le file mu ma le saunga le mu e ala i le taitaina alo na mana lilo. Bodi atu le nganga whaaftai tele i lau tapo inga Samoa. O lo outou i mai le muri papanga, ma outou tāpua ia whaiva o le tātou malo. I le whaingofie le tātou savalinga.
O lo tātou whengai pē ma lui tau ma whawhitau li aso uma. O whawhitau li tātou te maitau inai, o lo lui tau inai lo tātou whatua tua ola i le tua. Tātou te tali tonu ai, lana amo e māmaia. Aua tātou wanga i nei le whai ungo le nei tausanga. Ma tātou tō mana tuai, le wha mana tuina o le fio mai o le pepe fau. O le taulanga na osi, ma le taulanga na whātulanga e le atua mo tangata o la uma o le nei lalolangi. O lana taulanga e tau le tunga mau ma tōtu ifo. Wha mana tuai o lo iai le wha moe moe ola. E pei o na saunoa iai le taitai o le sauninga le nei tai ao. Pa iai ma le mamalu o Samoa i o na tūlanga whaalupea, e pei lava o mātou upu i le urua i whātautoa ina o le nei no whainga. I le mawhai e le malo o na toi tau ave o na tiuti e nao ia. E manao mia le lalango whātasi. Pa i o le kālesia i o na tūlanga whaalupea ma lana upu fola fola. Manao mia fo i le lalango whātasi e le pule mamalu ali in whai pule. Ona le pine lo lea o na tau nuu Samoa i le manuia o lo tātou Tatalo ma tāpua i ai. A o le nei tae au e whapita o ngā whasa mātou tala. Lau sunga le toina le taitai o le sauninga o whamalo le uta, whamalo le tofa, whamalo le tīmai whaleanganga. O ulu ma tāfo lau, tau ina mātou tiu ma tiu whamatala oa. Ia o ngā mo mātou tangata ma le wala wina mo Samoa. Whātau mua awa le tātou sāre nei tae au, ona o le tātou talitonunga, o Samoa e whaavae i ai le atua. Tātou mai whātasia i e velo lo lua i Aso Lua o le malama, mo tātou whaafetai i le atua i lo nā lofa tūnoa. Pale ai le whai unga le nei tau sanga i whaiva, ma tiute mga luenga, ma tātou tāpena atu, i le amatanga o se tausanga fau manuia, a wā se lumana i manuia o Samoa nei mātai au. Mātou wha manuia atu, lau a fionga i le au mamalu le malo, ma lau masiofo. Ma ua pēa ma emo wila la le lei a wālo lua soifua wauna wā le atunu. Lau a fionga le tui atua tupua tamasese, wa ufo i whaiva alo filima, alo fangia le atua lo langi soifua. Manuia le Palemene o Samoa, lau a fionga le fonga fitalai, sui fonga fitalai ma sui umo le Palemene. Ionga sui Palemia Minisita lango o le Kapeneta, lau a fionga le whaamsin sili, ma le official whaamsinonga, i o tātou whaiva alo filima wā le tautuaina o Samoa. Ia mana le upu ma le tala le lei e le atua, ia le whaititia le swau manongi le whangu ma le whalau i le kate, a wā lau tau whatu a inga tausi, ina ia sāwa vali pēa le atunu, ala upumoni ma le ola. Ia manuia le tāpua i mai a Samoa nei mātunu mamao, tātou Tatalo i le atua, ia tātou waulia se kirisi masi fia, ma se tausanga fau manuia, i le alofa ma le anga le leo le atua. O te walau atuai ma le whaalo le tele, tātou whatasi i se tau mawhangati o tā penianga e la fionga le fonga fitalai ma le soi fonga fitalai, e wha umai le nei tae ao soifua mai manuia. Ua tauto il motan tano whalele ma le saunoanga le fionga i te tai o le malo, tō fo il matu pala awale nei asu. Ia i le matalua o le seunga, wā le fon Tatalo, al Paeaiga o le Palemene. Ia e whapea fo i ma le whatautoina o le fionga i le Minisita o whato au si o manga mpuna o whanatua tō wha ia ali. Mātou manatu lea, ia, o le si ui lea, o le sauninga i le nei tae au, te fuona, te noa, le fionga, le teitai o le malo, ia, ua tāpenaina, ia, le titau mafa, i le nei tae au, ia, awa le talinga sua au stautenga, fionga i le au mamalu, ia, e whapea fo i le Paeaiga o le Palemene, i fionga i suito fia. That concludes the formalities this morning.
Again, we thank you again for joining us for the service this morning, as well as the swearing in of the new Minister of Cabinet. Again, we acknowledge especially the attendance of the members of the Diplomatic Corps. Your Excellencies, thank you for being with us. It's very early in the morning. We appreciate you being here and joining us in our worship this morning. Ia manuia whaiva o Palemene, i lau whionga i taitai o le malo, meisa lau whionga i whongwhitalai, pa ia o Palemene le nei tai au, i le suafa o Yesu. And everyone can say, Amen. Umaya le tatu sounding. Ia, le Paeaiga o le Palemene, tau sangatu si o tatu tutulai, ia o fio atu matu moli le fionga i le au malo le malo mal misiofo. Whaftai.